Хӑрушсӑр, пахалӑхлӑ тата халӑха тивӗҫтерекен апат-ҫимӗҫ пулмалла. Ҫакна Чӑваш Республикинчи Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пӑхсах тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсемпе пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Сывлӑх апатран килет теҫҫӗ халӑхра. Паха апат ҫисен сывлӑх та ҫирӗп пулать. Юлашки 5 ҫулти кӑтартусем тӑрӑх Раҫҫейри вӑтам кӑтартупа танлаштарсан республикӑра пахалӑхсӑр апат тупнӑ тӗслӗхсем сахалрах. Пӗлтӗр 14 000 ытла тӗслӗхе лабораторире тишкернӗ. Вӑл шутра апат-ҫимӗҫе мӗнрен тунине те, ун тасалӑхне те хак панӑ. Сӗт-ҫу апат-ҫимӗҫӗнче ытларах чухне ӳсен-тӑран ҫӑвӗ пуррине тупса палӑртаҫҫӗ. 300 ытла тӗслӗхрен 12-шӗ ку енӗпе пахалӑхсӑр. Ку Мускав, Чулхула, Иваново, Калуга, Владимир, Саратов облаҫӗсенчен, Тутар Республикинчен илсе килнӗ сыр, тӑпӑрч тата ҫу. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енре кӑларакан сӗт юр-варне ӳсен-тӑран ҫӑвӗ хушни пулман. Микробиологи тӗлӗшпе аш-какайӑн 6% пахалӑхсӑр пулнине ҫирӗплетнӗ. Ку ытларах тирпейсӗр тирпейленипе е упрамалли йӗркене пӑснипе ҫыхӑннӑ. Усӑ курмалли вӑхӑт тухнипе, хӑрушсӑрлӑх хучӗсем пулманнипе, нормативсене тивӗҫтерменнипе 11 тонна яхӑн апат-ҫимӗҫе суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗнчен кӑларнӑ. Саккуна пӑснӑшӑн 16 миллион тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Игорь Зверев.